Room lagai bi gherawo napari kena bishi dukh pai kena ase. To etu surgery kuribo lagi ase. 100% etu tu kenika hoile bi etu surgery kuribo lage eneka koa pra tai khan. First of all, Isor ke bishi thanks di ase. Isor pra ami khan sob manu ke bhal din aro bhal homoi eneka bless kuri dia karne Isor ke bishi thanks di ase. Apni khan thumbnail te dikhi kena aha nishina, etu la topic te hi apni kobole mon jai ase. Enika la video hi bishi loi kena ahe, hoile bi kile na enika na bhabi dibi. Bishi jun rasta najane, nahoile bi bishi jun kote pra Isor kam kuribo, nahoile bi kote pra bhal kam kuribo, kote pra manu ke modot kuribo paribo, etu bisara manu bishi ase. To etu laga video to apni karne ase. Etu la video te Isor la kam kuribo paribo, etu la video te apni bhal kam kuribo paribo koi kena etu bi koi dia ase. Yes guys, koa nishina ami khan laga brother, ami khan laga associate pastor, tai la naam ase Arvind Renima ase, aro tai toh hoile toh Khonori, Khovani village laga ase, aro tai toh hoile toh 55 years hoi kena ase etia. Aro tai ke ki hoise koile toh tai la chukri ke, tai laga bacha ke loi kena drop kura time te, kuri kena wapas ghor te jai thaka time te hoile tai toh bosti la gari te, bosti manu la gari te para jai thaka time te rasta te bamboo ghas giri kena rasta bon thaka karne tai etu side kuribole nami kena thaka time te tai matha khuri kena girise koise. To enika kura time te tai ke bishi tate jaga para hi serious hoi jaise, ekdam serious hoi jai kena tai ke civil hospital te jai kena punchai dise. Ena kurina aro tai khan tu etia Zion Hospital te admit kuri kena ase. To tai khan ke ki etia happen hoi ase koile tu tai khan financially te bishi broke hoi kena ase, financially te bishi down hoi kena ase. Aro tai laga main tu ki ase koile tu tai laga brain tu hoile tu olop tu bia hoi kena ase. To etu surgery kuribo lagi ase. 100% etu tu kenika hoile bi etu surgery kuribo lage eneka koa pra tai khan etu kuribo lagi ase, hoile bi poisa taka pale napunchi kena bishi dukh pai kena ase. Aro tai khan etia civil, I mean, hospital te thaka tu hoile tu tai khan room rent bi, room lagai bi gherawo napari kena bishi dukh pai kena ase. Aro bishi dukh pai ase. Biswasi manu khan, aro ami khan Christian manu khan, Naga manu khan ke modot mangibole mon jai ase. Ami khan laga bhal kam kuri kena aha manu eneka bi dukh pai kena ase. To apni khan aji to hoile to apni khan karne etu platform dangor khuli kena ase. Morom pra apni khan modot kuri dibi, prarthana te, financially te bishi modot lagi ase, etu karne modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Tai laga brain surgery aro tai laga etu matha surgery kuribole nimite bishi poisa jabole ase. Etu kimti nahobo, hoile bi lakh lakh la kotha ase, aro tai khan la hath te etia poisa tirabole napari kena bi pending bi rakhi kena ase. To etu nimite apni khan ke request kuri ase, public khan, aro moi la viewers khan, moi la family members khan, apni khan ke request kuri ase ki apni khan 10 taka hoile bi, 20 taka hoile bi modot kuri dibi. Aro apni jodi financially te support kuribo para nai koile to eku nohoi, apni khan la prarthana bi dangor ase, apni khan la prarthana logote etu video link tu share kuri dise koile tu, apni khan prarthana kuri kena apni khan video etu link share kurise koile tu kunba la mon chui di kena aro dibo para manu laga jaga te jai kena etu apni khan la through apni la side phale para kunba para donate kuri dise koile tu etu sobse dangor, etu bi dangor kam ase koi kena etu bi apni dangor kam kurise koi kena etu bi bhabi lobi koi kena etu bi koi di ase. Hoi, sir, aro sir, apni etu video sai ase koile tu moi apni ke bi kobole mon jai ase. Ami khan la life te hodai tu bhal nathakibo, hodai tu khushi nathakibo, hoile bi kunba time te enika dukh pa time te, kunba time te enika ami khan dukh log pa time te mon chutu nakuribi, hoile bi mon dangor kuribi, biswas rakhibi, aro prarthana, sob manu apni karne prarthana kuri kena thaki ase, aro prarthana dangor kuri ase. Mon dangor kuribi aro faith thakibi, aro Isor he apni ke jaldi heal kuribole dibo nimite ami khan sob manu prarthana kuri ase. Aro yes, viewers, apni khan ke request kuri ase, contact number moi description te bi di kena ase, bank account details khan di kena ase. Aro etu ekla nahoi kena moi GPay to hoile to yate screen te bi di kena ase. Morom para jai kena tate apni khan kiman pare, 10 taka, 20 taka, 1000, kiman pare morom para madad kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Apni khan laga 10 taka, 20 taka para hoile to manu la life bachabo paribo. Manu la life bachabo paribo. Etu te apni dangor blessing pabo koi kena moi biswas ase. Jun manu generous kuri kena, jun manu kanjus na kuri kena manu ke madad kuribo, manu dukh thaka time te manu ke madad kuribo, etu manu to hoile to Isor ke dhar dia nisna ase koi ase dei, sathi khan. To aji apni 10 taka hoile bi, 20 taka hoile bi apni tai ke madad kurise koile to apni Isor ke dia ase, Isor ke dhar dia ase. Isor he apni ke bless kuri dibo. May God bless you all. Thank you so much for watching. May God bless you all. Have a good day. Bye bye.